Nibak si malam Tuhan tekedi budiman sari lima rahasia basa bonang gronyum ne pergi lima nehi lesa kuta kuta picedah indahan sakri dengan meligi bagai syurga dalam meligo putra Johari sinan samadi dalam istana jidang batingkap ji angkat jari uatia doli budiman indra aban ne mengja negerangan gaki ne kalan lei aban si selingka ne kalan laon ribut di pasi hanja ne ili dalam istana tedang tercengang sinan berdiri di bina pasi di miang kuala hati gelisah susah sakri di dalam mimpi nero ia mata hingga le jaga di bantal saidi di malam sunyi gedua le sigra ingat kelumpahan mepu takbir iyo nyan mulai susah lom teka nero ia mata basangan bibi putra kasumi iyo nyan le jaga aban terkejut putra kasumi jika landoli di dalam roka dengan ia mata ile meriti tuan putra tio nyan pariksa pakan jenema ampun doli pegambak kami wahai kakanda kadang nasalah ulan sendiri mebek hai doli trolam dada kan salah gata kemala negeri di lon hai nyati susah lon raya lima rahsia bala Tuhan beri salecit pakri akhir masa bukan lempah payung negeri cuba hai doli pegambak hamba hanjat lon pegawai putra ti mutama sang silam hati gata mahana pegah rahsia mimpi putra kasumi bele peguna bah ulun pohdra sekarang ini hana arti udep lam donya hana harga mengyum si tali sedang badoli hana percaya rahsia lumpur ada putra ti yang lain lagi lebih lam temak di gobdum lain wahai adoli laki ngan bini hana sombasa sama getanggong labangan rugi malengan keji sama gerasa mengkenal lain lambaten dengki patun hai doli hana calitra menan kenarit putra kasumi pobanta saidi kasengkak dada Indra budiman nyan pegakri akan tetapi kana sempuncak mangan bek susah putra kasumi bek iri hati kasumi marah mengkata tanyang hai bungong giri rahsia mimpi balelon buka yang ulun lumpur ada putra ti bala Tuhan beri di pasi mutia sang ujian baterut lama lagi ayah ngan umi Bandung binasa rakyat pi mate sama sekali lian yang lam lagi teka iraya nyan kelan lumpur ada putra ti mengpua ke takbir cuba bermakna seoleh duda putra kasumi jino hai doli beraya sabar dengan tulung po sidra yang rani hansam po neberi lagi rahsia kasingam haba putra kasumi ke mana takile Raja Indra Jaelam duda putra ngandoli naleh jemlawi uraka faja budajak mana tuan putra ti serta doli budiman Indra oleh sembayang jibur khanduri putra ngandoli makin bersama hingga alia bu ranum lam jibri lianyan poh cakri dua pegah haba Raja marile bacun kasumi wahai putra ti pakri bandaya akan rahsia yang kan Tuhan beri ingat ke umi dengan ayanda izinlan kisah sian kembali ke deu negeri sawa ayanda kadang pubala yang kan Tuhan beri izin putra ti lonjak penyata hana trep kena duduk kembali ngan tulung Rabbi bek rentang marah bumangan hati kande Johari ulun pergi katinggai gata ban putra dengar menan kendali putra kasumi kamasa muka hati cut putra baga kiki cinta birahi tan bergelora
Jisumpom ledra putra Kasumi lam lumung doli budiman Indra dengan ia mata ile bak bibi tuan putra tihana suara Indra budiman yang nyanta yang kri bintang pari pakri jerukha Seot le duda putra Kasumi dilun hai doli hancur tak rasa medan gegajo ke pulam kiki menyatan campli ke pulam sira menyatan raja dalam meligi putra Kasumi ke pulam guna Tiga mususun tanle arti permandani tanle harga tanle faedah bantai meriti tiga lahori salam puguna Menyatan ale ke pulam jengki Menyatan le ia ke pulam tima Menyatan raja rasa kasunyi Mengbu dengan ia tale merasa Kaapun rasa putra Kasumi Kadang didoli hale negisa Kadang neganta lain yang tari Putra Kasumi tale mengguna Umpama minyak hana lewangi Mubeka basi sabab kalama Umpama bungong hana lesari Kembang jilari cari yang muda Menan merato putra Kasumi Hana berhenti dengan ia mata Seoleh raja haba nekun kri Wahai putra ti tak dengar hamba Pakon hai putra panjang tak cakri Pakon tak benci akan kakanda Kelun boh gata lain lencari Pakon putra ti lain kenira Ulun jasa ayangan umi Sabab Tuhan beri 5 rahsia Izin dengan han cuba takun kri Beli hai nyati mencawi rahaba Banji dengar menan kendoli Putra Kasumi makin tak ruka Indra budiman nekun lam lagi Beli putra ti taruh ia mata Yang ulun tanyang jenawab tak beri bintang pari gena sekanda Nibak masanyan putra Kasumi Hati kalupi sekejap mata Dan Naji Seon merenggot bibi Sang-sanghan jadi buka suara Menyatung kujak Pajan kembali cuba hai doli nebuhat hingga Allah ada putra Kasumi Hanjelon kun kri mujalon gisa Lon takut duda mupalo janji Ba ulai titi roh hitam muka Putumun mawon langkah rezeki Lam tangan Rabbi Qadrat Ta'ala Sid mengna umu Tuhan ku negeri hana trep lawi lajulan gisa Alian yang seot putra Kasumi izin kalun beri wahai ke kanda Sabab nesawa ayangan umi mengnya hanlun beri takut mudasya Alhamdulillah wahai putra ti syukur ke Rabbi nikmat sejahtera Alian yang necom putra Kasumi bintang pari bumi bahagia Maada salon tang long johari sian pergi ketinggai gata makin lam jima putra Kasumi maabak kami wahai kakanda maabak Allah maabak Nabi kemudian lagi maabak hamba Atulia izin ni bap putra ti ne perap lagi ubah ayanda antro ba ayah serta umi sujud bak kaki semah tuan ta Izin hai ayah ke ulun negeri Ulun kembali si ajak kisah Ulun jasa ayangan umi Kadang si pakri lawetan hamba Dimana seoleh Said Ali Izin kamu beri wahai ananda Menyakat tawa wahai bintang pari Putra Kasumi sokuh yang jaga Indra budiman seol lagi Putra Kasumi hana ulun ba Lunjuk ba Allah Lun serah hamba Nabi Kemudian lagi hukum ayanda Menyaka menan hai bungong giri Si ata nanti hai bijah mata Lon hai bentara serta wadi Beta pergi si trotu saja Alia ni banyak di Sayyid Ali Ni hai lewadi dengan panglima Habis musapat dumna sipai Perintah gebrio nyanle raja Yang ulun muhai gata kemari Judo putra ti hajat jagisa Gata sirto singa pergi Kawai pribadi budiman Indra Tak intat betro gede unanggri Lenyan kembali kena tagisa Putungan haba kamalam hari Masing pergi jiwa utangga Alini baknyan temai akhi Uroka pagi jitu biar fajar
Budiman Indra ngancut kasumi budak zaman di mana mu upa atulia mana pajo kanduri dengan putroti kasumi mara atulia makan sama sekali yo nyan marile Budiman Indra ni ba uronya wahai putroti ulun kembali ubah ayanda katinggai ade si andi sini izin bertabri hai ayam mata temaji seorang putra kasumi izin hai doli ni ba adinda Siraji kenyan putra kasumi pakaian jibri akan ke kanda jijuk ngan pudiang dengan kereh bari jijuk lam lagi ngan kulah kama dengan mengoi pabanta Zaidi putra kasumi jiro ia mata alia kasiam sama sekali marid lam lagi Budiman Indra wahai adik yang baik budi betan hai nyati hati tu hibat taja adik siat kemari luncum sekali be apun asa tulian cum putra kasumi pobanta Zaidi netren le sigra rakan sirito kasiap diri sinan meriti dilen istana cukup ngan alan jiman bajari jipren trendoli Budiman Indra banji kalan pobanta Zaidi hormat jibri nyan le sigra ampun syadolan belam balawi kamo sipai bandum haseka budo tabungka hai raja doli sekarang ini uroka gula Nicongan guda di banta Zaidi nyan pergi tinggal istana tinggal judo putra kasumi di raja doli lupa nebungka cut putra jimo dalam meligi putra kasumi hati jiluka ala hai raja kemala negeri tinggal kami dalam istana saleh picut bang hanle kembali ni bala kuri la entan rupa ne pegabuna jasa wa umi sekali-kali halun percaya mungkin ke kanda hamba netaki rahsia mimpi malam barosa menanku fikir putra kasumi menyesai diri baru phone teka tengah putra jima mai tekale doli ayangan bunda bobe tamole hai bintang pari pobanta Zaidi hantre jigisa bet tata turut sah syaitan asi gada hai nyati iblis pegoda yo nyan kasenga putra kasumi jipate umi dengan ayahanda tako bak mane tarah ke jengki ale bak giri lisung bak jempa bah tedu ohnan putra kasumi faridun pari jino tamula